Przed bramą miejską Faust, Wagner, czeladnicy, Służące studenci, mieszczanki, obywatele, dziad, stara baba, żołnierze, chłopi. Miejsce przechadzek sporo luda. Czeladnicy, dokądże? Dokąd to tak skoro? Inni do leśniczówki, upłazami. Pierwsi, a my do błynna, chodźcie z nami. Czeladnik, a ja wam radzę nad jezioro. Drugi. Po cóż, drogami iść zwykłymi. Drudzy. A ty co robisz? Trzeci. Idę z nimi. Czwarty. Radzę wam, chodźmy na folwark co żywo, najładniejsze dziewuchy i najlepsze piwo. I harmider tam, co się zowie, tęgi. Piąty. Wisus, z ciebie kolego. Nie pomnisz? A cięgi, które dwukrotnie brałeś? Chcesz raz trzeci jeszcze? Ja nie idę. To miejsce zda mi się złowieszcze. Służąca. Ja już wracam do miasta, zresztą, co kto woli. Druga. Spotkamy go na pewno przy tamtej topoli. Pierwsza. Wielka mi rzecz, teć z tobą gwarzył, będzie i z tobą tylko tańczył w pierwszym rzędzie. Chcesz pogruchać i zażyć miłości, cóż mi obchodzą twoje przyjemności. Druga. Nie będzie sam na pewno, bądź więc bez obawy. Mówił mi, że z nim przyjdzie, wiesz, ten kędzierzawy. Student. Sto diasków jak te dziewki rozkosznie się noszą Chodź bracie i no podejdź, same nas poproszą Fest zakurzyć i popić i tęgo mieć w czubie Strojna dziewka do tego, o to co ja lubię Mieszczanka, spójrz tylko na tych chłopców Jak oni się trwonią, Bóg wie co mieć by mogli Za dziewkami gonią Drugi student do pierwszego Nie śpiesz tak tam za nami idzie Paragładka. Jedną z nich znam i lubię to moja sąsiadka. Idą sobie powoli, w biodrach się kołyszą na pewno radę będą zgrabnym towarzyszom. Pierwszy, ja na tamte dzierlatki większą mam ochotę. Po co mi zalecanki, długie ceregiele, zresztą ręka co miotłą para się w sobotę, to na pewno najlepiej popieści w niedzielę. Obywatel. Ani mi się podoba, ani jest rozumny nasz nowy burmistrz, pyszny jest i dumny. Dla miasta nic nie robi, z dniem każdym jest gorzej, utrudnienia wciąż nowej przeszkody tworzy. Bądź uległy, posłuszny, ciągle płać podatki. Jak to tak dalej pójdzie? Trzeba zbierać manatki. Dziad śpiewa. Panowie dobrzy, niewiasty nabożne, strojne, rumiane, piękne, wielmożne, dobo szczęśliwo, proszę wos w tym dniu, w którym się ciesycie, rzućcie jałmużnę, dusę swą zbawcie, niech dziot ma Obywatel drugi. Gdy tak we święta cicho i spokojnie chętnie się gwarzy o bitwach i wojnie, że to w tej Turcji bitki są i sprzeczki, słuchasz, pociągasz z nadobnej szklaneczki, a rzeczka płynie z towarem okręty wracasz do swego domku uśmiechnięty. Rad, że to pokój w ojczyźnie jest święty. Obywatel trzeci. Słusznie sąsiedzie, tylko ład i praca toruje drogę wiekowi złotemu. Niechże się wszędzie wali i przewraca, byleby w domu było po staremu. Stara baba, do mieszczanek. Jakie to strojne panny, jak się złocą, każdy się snadnie w was zakochać może, jeno się zbytnie nie dróżcie, bo po co, gdyby coś tego, to stara pomoże. Mieszczanka. Chodźmy, nie mówmy z wiedźmą na widoku, zaczęto by nas obmowami chłostać. Wiesz, na Andrzeja ubiegłego roku w wosku mi męża pokazała postać. Druga. I mnie to samo, tylko że w krysztale, W gronie wojskowych właśnie go widziałam. Sam także żołnierz mówię ci wspaniale, lecz go dotychczas jeszcze nie spotkałam. Śpiew żołnierzy. Mury, blanki, serca, wianki, twierdze, harde i kochanki zdobyć szturmem, w to mi graj. Pani Nieneczko grzmi fanfara. Do ataku naprzód wiara, do alarmu trombo, graj. Czarne oczy u tej wojny, żywot przy niej niespokojny. Czarno oka buzi daj. Nad żołnierza nie masz pana, musisz moją być kochana. Znaj żołnierza, pana znaj. Faust i Wagner nadchodzą. Faust. Lody puściły, strumienie i rzeki niosą w rozbłyskach śpiew idącej wiosny. Aż pozmodrzały widnokrąg daleki, ziemia hymn śpiewa wonny i radosny. Zima w manowcach posępnych ukryta, dmie ostatkami sił wiatrem szronistym. Słońce z dnia na dzień bujnieje, rozkwita, przepychem kwiatów wzniosłym, uroczystym. A jak te kwiaty tak strojni przechodnie barwią się mienią, spójrz jeno ku bramie. Długim szeregiem idą tak pogodnie krasne bukiety w wiosny panoramie. Z ponurech na naświetlane błonie, jak na dłoni widać z tego wzgórza, Rój dziew i chłopów wylata i płonie, W słonecznych blaskach pławi się i nurza. Tak radość chłoną od wczesnego rana, idą, przystają i znów idą dalej, i sercem wielbią zmartwychwstanie pana. W tym dniu wiosennym sami zmartwychwstali. wstali, z niziutkich domów z suteryn, z poddaszy i z wąskich ulic gwaru, rojowiska, idą ku kwietnej i słonecznej paszy, gdzie smęt daleko jest, a radość bliska. Spójrz jeno. Miasto budzi się i roi, I szumną falą rozlewa połące, Rzeka żaglami, tratwami się stroi, Tam łódź ostatnia, w dale migocące, Z ochotną ciszbą płynie wśród śpiewania, Z hali górale idę, lśnią jak w zbroi, W wzorzystej krasie szumnego ubrania. Jasna, wesoła chwil uroda, Pod niebem wielkim, modrym, lekkim, Budzi się radość i swoboda, Oddycham w pełni nią, jestem człowiekiem. Wagner. Z tobą przechadzka, mój panie doktorze, korzyść niemała, zaszczyt bardzo duży, lecz sam bym nie szedł tu o takiej porze, nie lubię chamstwa, krzykliwość mnie nuży. To smyczkowanie, krzyki, hałas, wrzawa, poprawdzie mówiąc, napełnia mnie gniewem. Może to dla ich wreszcie i zabawa. Dla mnie to ryki, co oni zwą śpiewem. Chłopi pod lipami. Taniec, śpiew. Pasterz się przybrał, poszedł w tan w kwieciastej jubce na ubiewian. Pod lipą taneczników koło śpiewa i wodzi raj wesoło. Oj dana dana, dana da, wodzi raj wesoło. Pośród tańcerz lotnych kół znalazł dziewuchę, wziął ją w pół. Niechcący pchnął ją, ona wara. Cóż za latawiec i nie zdara. Oj dana dana, dana da, latawiec nie zdara. W głowie się kręci, oczy mglą, w lewo i prawo, toż to szło. Z ręki dziewuchy szły do ręki, furczą i wznoszą się sukienki. Oj, dana, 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 da, wznoszą się sukienki. Hola, dziewczyno, nabierz tchu, a nie bierz chłopcu jako psu. Nasieje wrzydko twe tweką kolu, a potem szukaj wiatra w polu. Oj, dana, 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 dana da, szukaj wiatra w polu. Stary Chłop. To dla nas zaszczyt, doktorze, nie lada, żeś nie pogardził dziś naszym kiermaszem i że jego mość bratnio z nami siada. Więc się ośmielę z zezwoleniem waszym podać wam dzban ten zacnego napoju. Niech wam na zdrowie będzie, dobry panie, żyjcie tak długo w szczęściu i beznoju, ile jest kropel wina w dzbanie. Faust Szczerość serdeczna w Twoim prostym słowie chętnie przyjmuję, wznoszę Wasze zdrowie. Tłum się gromadzi. Stary chłop. Dobrze czynicie, że w kole wesołym jesteście z nami, żeście nie wzgardzili, bośmy to przecie dawno temu społem i ciężkie czasy przeżyli. Jeszcze tu żyją i są między nami, których Wasz ojciec wyleczył w czas dżumy. Ej, doktor to był ponad doktorami, i rozum jego był ponad rozumy. Z ojcem zarazem zwalczaliście wtedy Młodzieńcze serce wasze się nie bało I ratowaliście nas z ciężkiej biedy Wielu pomarło, wam nic się nie stało Tu w sercach naszych wieczny macie dług Wspieraliście nas, a was wspierał Bóg Wszyscy, zdrowie twe z i pijem króży Żyj i pomagaj jak najdłużej Faust Bogu hołd złożyć się należy Pomoże temu, kto weń wierzy Odchodzi z Wagnerem. — Wagner, jakże cię cieszyć muszą zaszczyty i sława, które za twe zasługi tłum ci szczodrze dawa. Szczęśliwy, komu korzyść przynoszą zdolności, oto cię wszyscy wielbią w wylanej miłości. Ojciec dzieciom wskazuje, mówiąc Patrzcie, dzieci, oto człowiek, co wśród gwiazd jako księżyc świeci. Cisnęł się wszyscy tańce ustają i granie, idziesz, a wraz tłum milknie i szpalerem stanie. Omal nie klęknie z drżeniem niepojętym, jakby ksiądz z przenajświętszym przeszedł sakramentem. Faust. Jeszcze nas kilka kroków tylko dzieli od kamienia, na którym przysiądziemy nieco dla wytchnienia. Ileż razy mnie kroki zamyślone wiodły tu właśnie na marzenia, na post i na modły. Pełen nadziei, silny na duchu i wierze modliłem się do Boga gorąco i szczerze o zmniejszenie zarazy. Dziś poklaski żywe są dla mnie jak szyderstwa, słowa obelżywe. Zgoła nie zasłużyliśmy, ojciec ze synem, aby lud ich zasługi uwieńczał Wawrzynem. Mój ojciec, widzisz, parał się ciemnymi siły. W jego pracowni, w tyglach się rodziły one leki i maści czarodziejskie brednie, które w nocy spłodzone leczyć miały wednie. Ogółem biorąc, był to człowiek sprawiedliwy, który wierzył w te swoje obłąkańcze dziwy. Wierzył, więc był spokojny i czysty w sumieniu. Owe lwy i lilie, żenione w płomieniu, na łożu madajowym rozciągał i smarzył aż królewnę rumianą w retorcie uważył. Lecz gorzej, kiedy chorych tym wywarem leczył, boć rzecz jasna, nikogo tym nie zabezpieczył przed śmiercią, wprost przeciwnie, dużo zdziałał złego, umierali nie wiedząc przez kogo i z czego. W dolinach tych i górach z ojcowej poręki najstroższe były mory i największe męki. Ja sam, ojcowym zarażony szałem, tysiącom te trujące leki podawałem. A dzisiaj, o ironię, ofiarują serce i wielbią, chwałą darzą kogusz to, mordercę. Wagner, czym to się trapić? Ja bym się nie liczył. Kto pracuje w tym kunście, który odziedziczył, czyni dobrze. A jeśli w tym ojca przerośnie, stokrotnie rad być winien, bo może radośnie przed sobą samym stwierdzić, że jego syn może dojść do doskonałości, idąc po tym torze. Faust Szczęśliwi, którzy wierzą, że szczątki okrętu swej wiary wyratują z pomałek odmętu. Do niewiadomej prawdy tęskni się bez granic, a to, co się zdobyło, nie zda się nam na nic. Lecz dość, po cóż zatruwać poczuciem swej winy, darzące ukojeniem zachodu godziny. Domy pod strażą sąsiadów opromienia zorza, znów dzień jeden odpływa w nieznane przestworza, na nowe życie. O, moc skrzydłami, orlemi lecieć za nim w bezmiary za orbitę ziemi. Oto widzę w marzeniu podniesione lotem, ogniem płonące turnie, ściszone doliny, rzeki stopionym złotem płynące w krainy dalekie. Nic nie broni wysokiego biegu, góry ani przepaście, aż morskiego brzegu odsłonią się kontury, skąd wieczyste fale zdają się wpływać światłem w gwiaździste oddale. Przede mną cień? A za mną noc, przede mną morze, A nade mną na wieczność spłomienione zorze. Piękny sen, Dzień szarzeje, Zaumiera kona, O, nie wytęsknią skrzydeł, Tęskniące ramiona. Lecz któż zabroni sercom Wiecznie marzyć życie, Gdy w cichy dzień skowronek Dzwoni na błękicie, Gdy orzeł z turni patrzy W stawów oczy pawie, Gdy z klangorem na wyraj Wzlatują żurawie. Wagner ja także w moim życiu różne sny miewałem, lecz takich smutnych tęsknot nigdy nie zaznałem. Bywało myślą w lasach i polach zagoszczą, lecz skrzydłom marnym ptakom nigdy nie zazdroszczę. O, ileż już rozkoszniej tak karta po karcie, czytać księgi w maksymach, znachodzić oparcie, zwłaszcza w zimowe noce, gdy kominek grzeje, jak słodko w ludzkiej myśli wczytywać się dzieje. A jeśli się nadarzy pergamin nieznany do rąk dostać, Ach, wtedy duch szczęściem pijany. Faust, tę jedną rządzą czujesz, niech innej. We mnie ogień wieczystych tęsknot nigdy się nie zdrzemie. Dwie dusze mam w rozprzęgu wiecznym i zamęcie. Jedna się pazurami w ziemię przezacięcie, Druga z oparów ziemskich podnosi się w niebo, Niezwalczoną za światów wieczystą potrzebą. O, jeśli na powietrzu są niewidne duchy wiążące między ziemią a niebem łańcuchy, jeśli jesteście, wołam, spójcie ku mnie, skrycie i prowadźcie na nowe, wielkie, bujne życie. O, płaszcz czarowny, mieć płynący gwiezdnym śladem, oddałbym zań królewskie berło i diadem. Wagner. Nie wołaj, mistrzu nieszczęsnej gromady, ukrytej chytrze w mgle niewidnej bladej. Przyczajone niestwory czatują i baczą, by myśl klęską zaorać i posiać rozpaczą. Jeśli z północy przyjdą lodę cię zamrożą. Jeśli z południa pożarem zagrożą. Jeśli ze wschodu żegnaj się z nadzieją, jeśli z zachodu potopem zaleją. Wołań ludzkich słuchają chętnie, lecz na szkodę potrafią wyczarować piękno i urodę. Kłamią, mamiąc rozkosze i niebiańskie raje, lecz nic po nich, krom klęski i zła nie zostaje. Lecz chodźmy, noc zapada, mgły włóczą się sinę, najbardziej dom się ceni w wieczorną godzinę. Czemuż stoisz z tą dziwną ciekawością wokół? Co widzisz, co dostrzegasz w tym wieczornym mroku? Faust, czy nie widzisz tam w polach tego psa czarnego? Wagner. Owszem, dawno go zoczył, no ale cóż z tego? Faust, czy ciebie niepokoi ta postać nieznana? Wagner, zdaje się, że to pudel. Zgubił swego pana i węszy za śladami. Faust, no a co oznacza i co oznaczać może, że nas tak otacza kręgami coraz ciaśniej? Wciąż biegnie za nami, a jeśli się nie mylę, za jego krokami dostrzegam smugę iskier. Wagner. To chyba złudzenie. Ja widzę pudla, mam ją was wieczorne cienie. Faust, mnie się zdaje, co zresztą wcale mnie nie straszy, że on tak sieć zaplata wokół drogi naszej. Wagner, ja mniemam, że on węszy szukaniem się trudzi. strworzony, że miast pana spotkę obcych ludzi. Faust, lecz krąg coraz ciaśniejszy, już jest bardzo blisko. Wagner. Wszakże to nie jest upiór, jakieś miłe psisko, szczeka trwożnie, waruje, kładzie się i czai, i ogonem zamiata wedle psich zwyczai. Faust, chodź z nami, chodź tu bliżej. Wagner, ładne psisko wcale, a z bliska się przedstawia nawet okazale, i tresowany, bardzo zmyślna jucha, stoisz, on stoi, idziesz, idzie. Słucha słów twoich skacze, widać jeszcze młody. Rzuć laskę, ciekaw jestem, czy skoczy do wody. O, na pewno danura. Faust, masz rację, to nie duch w nim to wszystko tresura. Wagner, pies, co umie wyprawiać różnorodne sztuki, rozweseli i męża głębokiej nauki, a ten zda się mi sprytnym losów darem. Możesz go zamianować, mój mistrzu z cholarem. Wchodzę w bramę miasta.